Ikomi, naende mbare ng'a bagoteba ng'a toche tobwate Matiang'i abe president ya Kenya. Eye nenchiri ngwetikera ase gusii yaito, ekiagera monyigwe buya abang'ina nomura. Imore tayari? Imore tayari gotonga abanto? Mbuya mono. Abasacha more tayari? Abana bamororo? Bono ntagete mborie abanto bane banyore abana. Mogwancha boigo? Na ndosie ase bagotokera. Naende ekero batokire torosie ECD classrooms basome kaa titwagotire nabarabwo bagambe ense eye yaito. Ebikori ebi ng'a chikabira chinde chioka nachi chikogamba Kenya iga lazima naintwe togambe. Igo ntagete ng'a abanto bono baanse egasi yoko yokorosia embegu engiya. Korera iga omoyo more mwensi. Inche bono omondoche gose mondoche? Mbuya mono. Nare kobatebia iga, ebinto chingaki togendererete toroche abanto baansire kobekana amo igoro ya siasa, abanto baansire kobekana amo, ng'a nyarebe, ng'a nyarebe, intwe bono totaete iga, intwe buna abanchari, ogende kore nyomba mwao komanyete abagaka more amo omanyete buna togokora siasa omogaka nomanyete buna intwe buna abanchari, intwe iga tokwerete amanyinga arati ime ekero ogosara bwa omonchari iga agotioka arati. More moyo bono gose mbori moyo? Ebinto biria bigochia buna goteba ng'a oyo ogochia gocha ng'a nere, ng'a naende buna bono totebe abagaka morantete nkobori, kwaretire omong'ina o nyomba, kwamoikire nyomba mwachakire rirema nere mwachakire buya rirema nomanyete eri ngoteba. Omong'ina obeire moyo, arabe omonto amagote ng'a naende genda ochake korwa magega boronge, nenyarekane? Intwe narati tokwana nere emiaka ere enga ikomi. Onde nacha abagusie bange, ntotageti bikori biria tokonya goakerwa siasa chikonu goetanana nebinyoro binde. Naintwe bono ntotagete gotwara enyomba yaito buna riria Nyasae akorete omogusii bono noo torochi. Kebe ekere gekoba, bono togochia gokwanera Nairobi. Nki abande bagokwana Nairobi intwe tokonya gokwanera nsa? Iga togochia kominyoka obochumbi goetera ase omosike arati, iga togochia kominyoka nomonto oria tokorwa ng'a Fred Matiang'i. More moyo? Ere akonyora omwana, neba neba ne chinsiaga ime, onde namotange? Neba nepaara gati-gati ase abanto baichire, onde namotange? Chingaki nchiaigeti, na intwe buna omogusii tokogamba ase eserekari yaito ya Kenya. Kasongo tasinyiri kogamba Kenya. Gwancha more omosike Simba arati atoe esigino ng'a Daktari Fred Matiang'i apeperushe ebandera ya Kenya. Abanto baito abanchari gwaikabire amang'ana ayio. Erio omoerio pi, abanto baminto abanto bare bokora amasimba. Tiga tobatebi ng'a monto onde bwensi pi okora amasimba, oyio nomorogi, gose gaki? More mwensi more nomogoko korora gavana? Mbuya mono. Ebanka, bakaba nkwebanka bare, kera ase nkwebanka bare, intwe abagusii togokira ntwebanka? Ntaete mbori nonya nabagaka bara. Abagaka nintwe ekero chikura chigwakwa banyara toteneine para, ntori kogenda twaka chikura. Kwanyora abang'ina baakire baruma amaambia bachia koonkia abana abagaka nabo basunaine para. Abagaka intwe togochitwagera twaurwa oborai. Bono eraundi eye iga ebetereti ng'a omogusii nkogamba are Kenya. Bono Matiang'i ogoaka etebe ng'a ba. Buna ogotoka gotachete isiko ng'a aye tori ase Arati, tori ase Matiang'i, gatokogosukia netega iga twaeta gochia. Gose bono ntori ntori amo? Eki nakio togosaba ng'a tobwaterane abagusii naintwe toigore, toigore amaiso ebikosaku binde biatonyorire ase engencho y'ogotaba.